Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Semoga teman-teman semuanya senantiasa diberikan kesehatan, kesembuhan dan juga keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, teman-teman, saya yakin yang baru datang di video ini pasti teman-teman yang sedang mengalami batuk. Karena sekarang memang musimnya gitu ya. Dan ini saya mau share obat batuk masa kecil saya, dan kebetulan saat sekarang saya sudah batuk dan juga pengen mencoba lagi yang namanya obat batuk di masa zaman dahulu. Nah, isinya apa aja? Yang pertama ini ada tahu putih mentah, terus kemudian ini kecap, yang terakhir ini adalah jeruk nipis ya. Caranya bagaimana? Kita langsung kucurkan aja jeruk nipis ke kecapnya. Oke, seperti ini ya. Nah, habis ini saya akan jelaskan kenapa kok ini bisa menjadi obat batuk. Oke, sebelumnya buat yang baru datang di channel ini silahkan like, komen, dan juga subscribe ya. Oke, sekarang kita aduk dulu seperti ini. Nah, setelah ini tercampur, oke, setelah ini tercampur kita langsung ya makan ini. Oke, maaf tadi nge-freeze ya videonya. Oke, setelah ini tercampur begini ya, kita langsung bisa memakannya ini. Pastinya ya, segala sesuatu itu penyakit ya datangnya dari Allah. Pasti yang menyembuhkan juga Allah. Maka untuk mengkonsumsi ini baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya tuh seger enak. Nah, kenapa orang zaman dahulu memakai ini untuk jadi obat batuk? Jadi begini teman-teman. Kalau kita logika ya, ini kan tahu, asalnya dari kedelai. Kedelai itu mengandung protein, bener ya? Mengandung apa? Protein. Itu penting kan buat tubuh? Oke, satu protein. Kecap, ya, kecap itu juga berasal dari kedelai. Maka antara kecap sama tahu itu masih ada hubungan, ya. Karena apa? Karena satu moyang. Sama-sama berasal dari kedelai, gitu ya. Nah, kemudian yang terakhir, kenapa kok menggunakan jeruk nipis? Jeruk nipis ini kan mengandung antioksidan, vitamin C gitu kan ya. Artinya apa? Tubuh ini kalau mendapatkan asupan protein sama antioksidan, itu insya Allah bisa membuat tubuh kita menjadi mampu merepair tubuhnya sendiri gitu loh ya. Tapi ini atas asumsi saya sebagai orang awam ya teman-teman. Jadi buat teman-teman yang mungkin ada dokter atau ada siapapun peneliti, silahkan komen di video ini ya. Jadi oh ternyata oh itu salah mas, maka saya mohon maaf. Tapi kalau itu benar ya ayo didukung. Kenapa? Karena ini termasuk apa namanya ya, warisan leluhur gitu loh. Murah meriah tapi nikmat, apalagi kita makannya sambil di kebun seperti ini. Masya Allah gitu kan ya, banyak sayuran ya, sambil kita feeling. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya nikmat Masya Allah, jadi seger banget. Nah, oke, pastikan tangan kita dicuci ya. Tapi yang utama adalah kita berdoa teman-teman ya, karena apapun usaha kita kalau Allah nggak izinkan ya nggak bisa. Makanya kalau kenapa kita utamakan doa, karena yang maha menyembuhkan Allah gitu ya. Oke, gitu aja teman-teman ya. Bismillah ya Allah. Semoga teman-teman semuanya ya, mungkin mau praktekkan silahkan. Nanti kalau setelah praktek kok cara makannya berapa kali ya, sehari sekali aja ya. Untuk istilahnya yang belum, wah ini bener nggak sih, coba aja ya, nggak ada salah coba. Kenapa? Karena waktu kecil bener-bener waktu itu hanya 2 hari batuk saya sembuh. Entah itu karena sugesti, entah itu karena memang ini bermanfaat. Tapi yang jelas ini kan perlu dicoba karena saya dulu pernah mengalaminya. Nah, akhirnya sekarang saya mencoba lagi. Semoga batuk saya sembuh dan semoga batuk teman-teman juga sembuh. Gitu aja ya. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya Allah ini enak banget. Barakallah. Jangan lupa tonton video yang lain teman-teman ya.